Пичи Пургаысь усточи нылпиос малпало комиксъёс кылдытон бордын но ужаны. Ӵектосъёсты дасясьёслэн валэктэмзыя, сыӵе ужъёс пыр нылпиос удмурт калыклэн вашкала сям-йылолъёсыз сярысь мургес тодыны быгатозы. Но нырысь ки волятон вылысь пӧртэм арбериосты лэсьтӥзы. Мон лэсьтӥ инопланетянинзэ, со кыӵе ке но планетын ветлоз, лобалоз, кин ке но вераськоз. Мультфильм лэсьтон амалэн тодматскизы ни, табере тужгес секытэз — сценарий гожтон но пластилинлэсь геройёсты кылдытон. Луозы, может, гондыр, кион. Мон малпасько лэсьтыны, кытын кион, ну, чечы, сяська. Мультимедийной уж — бадӟым ужрадлэн ог люкетэз гинэ. «Кистокам воршуда» ӵектос Пичи Пурга ёросын гудырикошкон толэзе ужаны ӧдъяз. Проектмылэн темаез — воршуд Пурга. Именно Пурга воршудлэн Игринский районысь Пичи Пурга ёросэ выжемез. Вот, и со темая пиналъёс лэсьтозы пластилинлэсь мультфильм. Озьы ик лэсьтыны быгатозы соос комиксъёс, соос татын ик ужало инвалидъёсын, татын ик ужало просто пиналъёсын, школьникъёсын, кинлэн мылкыдэз мылкыд каре, кин ке но гожтэ сюжет. Ӵектос оштолэзе бадӟым фестивален йылпумъяськоз. Ӧтемын луозы Эгра ёросысь «Пурга выжыос». Отын ик возьматозы пиналъёсын кылдытэм мультфильмъёсты. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.